Tikulandireni mpulogalamu yathu ya lero ya Kandimverere, nthawi imene timakhala kusakatula nkhani, kuzunguza nkhani zokhudza umoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, nkhani za ndale, nkhani za chuma, mmene chuma cha dziko chikuyendera, nkhani zokhudza ulimi, nkhani zokhudza mpira, nkhani zilizonse zimene zimatikhudza tsiku ndi tsiku. Dzina langa ni Deo Sandram, ndipo lero ino monga pa nthawi zonse sindili ndekhanso yaye, linawo anzanga amene timakhala tikuzukula nawo nkhani limodzi. Tindi bambo Victor Chipofya, tikulandireni achipofya mtsiku la lero. Ndathokoza mbili. Mukumva kuzizira kwambiri. Kwazizira kublanta. Komanso mbali nayo tindi bambo Chawezi Banda, tikulandireni bambo Chawezi. Ndathokoza kwambiri Deus. Ndithu nde monga timachitira muja kuti programu iyi pokose makhala ochepa mankhani zimakhala zili zambiri. Apa tisachitose gagandiwa tipereke nkhani yathu yoyamba mtsiku la lero. Mwezi uno wa Juni, mwezi wozizira, ndi mwezi omwe zaka 4 zapitazo atidakaye masopa nzere kupanga masankho. Boma la Tonse Alliance linabwera mu Juni mchaka cha 2020. Tukamba pano zaka 4 tsopano tikamamaliza mwezi umene wa Juni kuti akwanitsa zaka 4 ali mboma. Kodi achita bwanji? Achipofya, tikayang'ana zaka 4 za Tonse Alliance, mwazona bwanji pansi pa utsogoleri wa achakwera? Kunena chilungamo tiyambire poyambirira nkhani. Tonse Alliance inabwera ngati kuti boma lomwe limayenera kubwereka chiyembekezo kwa anthu. Inabwera Amalawi atanena kuti tatopa nalo boma la DPP. Tikufuna tione zinthu zinakusintha. Koma tikayang'ana kusintha komwe Amalawi amakufuna silinakuone kwenikweni. Zinthu zikunkera zikuvutirabe. Mwinanso kuposa nthawi ya DPP. Tikakamba zinthu ngati za interest rates. Nthawi yomwe DPP chiwongola dzanja. Nthawi yomwe DPP inali mboma inali 13%. Right now ili pa 24%. Kutana zali munthu akabwereka 100 kwacha. Amakabweza ndi 113 kwacha. Pana kubweza ndi 124 kwacha. More. Inflation. Mene chuma chimayendera. Mene mlingo wa kukwera kwa katundu. 2019 na 70%. 7%. Pano ili pa 29%. Okay, so zonsezi zimatengera ndi ndondomeko yakayendetsedwere ka chuma. Boma kuti liyende pali sino zoti mchichewa tingatanthauzire bwanji, pali monetary policy ndi fiscal policy. Now, fiscal policy imatengera ndi mmene boma likugwiritsidwa ntchito ndalama zake kupangira spend. Tikaona mmene ndi ncheke anthu amene ati president akuyenda kwambiri. And president osamanena kuti chabwino ndichepesa kuyenda. Chifukwa ndifuna ti 7 ndalama. Koma zimene sizikuchitika. So ndalama zikutuluka kwambiri. Kusowa kwa ndalama yakunja. Zonse zija zimabwera for boma likupanga spending ndalama yambiri. There are wrong fiscal policies. So zonse zija zimapangisa no miyoyo ya Malawi isamayende bwino. Zina zimene they are too technical. Komano lokuti mungo tuluka mu studio mono. Mufuse pa anthu 10. Kuti zikuyenda bwanji. Nkhani zanu zachuma zikuyenda bwanji. Anambira kudandaula. So zimene zizi zimapeka chithunzi kuti zinthu zaka 4 izizi sizinaende bwino ndithu. Nichabwino. I'll get back to it. Chawezi, zaka 4 za Tonse Alliance, mwazona bwanji? Tikoza unena kuti ndiyesera ine kuzika mzigawo poyankha funsoli. Koma Victor wayabweresa nkhani yabwino kukambapo nkhani ya fiscal policy komanso monetary policy. Chifukwa chonena kuti pamene panagona kayendetsedwe kachuma dziko lina lililonse ndi zinthu ziwiri zimenezo. Amanena kuti fiscal policy komanso monetary policy. Angerezi amakonda kunena kuti these are two sides of the same coin. Unandauza kuti akati fiscal policy ndiye kuti mukuyang'ana za ku Ministry of Finance, imeneyo ndiye Treasury. Those are the custodians. Chimene akunena mophweka kangoti fiscal policy akudandauza kuti katoleredwe ka misonkho, katoleredwenso kwa ndalama zimene sizimakhala misonkho. Tax revenue komanso non-tax revenue. Kodi IMRA atolera ndalama zingati, ngati agency ya boma yotolera ndalama. Komanso ma department ngati ku immigration, ma passport aja
and road traffic, government charges and user fees. Nzinduka zimenezo zoma license aja akamatolera. So that is part of fiscal policy. Who to tax and in what amount. Nde imene makadi ndondomeko zaboma. Titsakambe tsiku lina mwachifase Victor Ambisa nkhani yabwino. So mukati fiscal policy it means aboma anene kuti kodi imwe tizindula msonkho ndi ndani. Tizindula msonkho patipo pa njere, pa sugar, pa nkaka, zilungati zimenezo. That's the policy of the government. So government ine okay fine tizindula njere msonkho pa zakoti. In what amount? De zinuzake ngati zake zimenezo. Chinthu chimodzi chimene Victor wangu bweresa kuti fiscal policy yo wangu kamba in general mafuna ninene ponena kuti muzaka follow zomwezi mbali ya fiscal policy yomweyo boma laenda kuti anthu musamadule msonkho kuyambira 100,000 kuyambira 45,000 kwacha kufikira pa 150,000. That is part of fiscal policy imene Victor yakwida ndaula tsiku la lerolo aliyense amene amalandira amagwira ntchito pa kampani boma amene akabwera achakwera adanena kuti iwo azaika tax bracket izayambire pa 100,000. Unandauza kuti imene ndi policy yo fiscal policy yo kunena kuti revenue afuna kuti azitolera inde kwa anthu ogwira ntchito boma koma anthu amalandira kalendera mazodani zochepa ndi iwo pofuna kubweresa kusintha pakati pa Malawi adaenda kuti yayi aliyense amene amalandira ndalama kuyambira 45,000 asamadulidwe msonkho azifika pa 100,000. Budget yatsopano ya chaka cha 2023-2024 yapanoyi akwezaso kuchoka pa 100,000 kufika pa 150,000. Unandauza kuti mukakamba za fiscal policy boma lifuna tolera misonkho inde komanso msonkho umene amauti pay pa Malawi ogwira ntchito aganiziraso kuti yayi asamadulidwe kuyambira 150,000 kubwerera mbuyo ndiye kuti 151,000 kunka kumtunda ndi kumene Malawi akuyenera zipereka chani so mukhoza kuona kuti inde mukuti sizidaende koma pa policy imene zayendako kuti Malawi atani awaganizira ifanye kuti ayika ndalama m'matumba mwawo. Ndimafuna ndibwerereso pano ku nkhani yachiwiri tikakamba pang'ono mwina make za monetary policy satalikitse monetary policy tukamba za ku Reserve Bank of Malawi. So fiscal policy tukuyangana ku treasury government revenue komanso expenditure boma ligwisa ntchito bwanji ndalama zake public expenditure ndi kumene kumayenera tukhalima austerity measures. Victor anakamba hapo austerity measures have to be on the fiscal side collection ya ndalama austerity measures kutanthauza kasamulidwe kachuma mene mugwisa ntchito ndalama public efficiency kumbali yake kugwisa ntchito kachuma ndi fiscal policy. Tikabwerano ku monetary policy tukamba no Reserve Bank of Malawi kumene Victor anakamba za interest rates unena kuti yayi ziongola zanja mabanki zakwera kapena zatani imeneso ndi nkhani ina. So interest rates exchange rate inflation the custodian is the Reserve Bank of Malawi. Ionesetse kuti chiongola zanja chikhale chomverera kumene mava policy rate muzamva za Lombard rate muzamva kaya muzamva za liquidity nkhani yonseyi ma authorities yake akatswiri yake ndi Reserve Bank of Malawi. So akakhala pansi aza kufotokozerani kumbali ya economic management kuti chimene chimachititsaso kuti inflation yo ikwere komanso kuti interest rates yonso ikwere. Pakali pano boma ku fiscal policy komanso ku monetary side kumakhala imene amayitchula amati policy government kudzera ku Reserve Bank of Malawi akuza kusankha kuti afuna apange operate imene amayitchula kuti tight monetary policy. Akati tight monetary policy ndekuti afuna akweze interest rates nkhani imene Victor afotokoza ija ndangodzerako manofani kutambasula pang'ono boma likoza upanga decide katundu akwera kwambiri mitengo ndiye tipange bwanji tichite control kuti mitengo ya zinthu isatani isakwere ndiye boma igwirizana ndi Reserve Bank of Malawi kwezani ma interest mukweze chiongola zanja. Victor apereka chisanzo cha 14% pano akuti pa 24% iya mali 13 pano 24%. So uona kuti it is something difficult to handle or to juggle. Mupange control inflation at the same time mujireso control so interest rates koma chachikulu amangana bigger picture kuti tichite control inflation kwera mitengo kwa zinthu tiye tigwise instrument ya interest rates ngati tight monetary policy imakwera in what sense amakweza interest idea ndiyo kuti akakweza chiwongola zanja anthu simukabwereka kwambiri ndalama ku banki munena kuti yayi chiwongola zanja chachikulu ndikabwereka pa 20% 24% ndikalipira chiwongola zanja chichiro kukhala ngati kuti mina make ndi wakatapira ndekena kwa anthu amaopa because credit is expensive as a result mu circulation mu money supply mukhala ndalama zochepa chasing katundu wambiri amene akuchitika mjani mu circulation. So mukazaona
mukaona kuti interest ikukwera muzafufuze chifukwa chani a Reserve Bank of Malawi komanso ndi amabank akweza interest. Njira imodzi ndikufuna kuti aonesetse kuti mitengo ya zinthu isamavute isamakwere kwambiri kwathu kuno ku Malawi. Thank you. I don't kuti ndi pazaka 4 zomwezi issue ina yaikulu yomwe yachitika yomwe ili yokhumudwitsa kwa Malawi ndi mene AIP yapangidwira hando nkhani za federeza wotsika mtengo. Yes, yeah. Tikudziwa kuti panopo inde ngati dziko tiyenera kuyamba nokusintha kaganizidwe wapaka dali pano timadalira chimanga komano tikaona mene zapangidwira hando pazaka 3 zapitazo nkhani zakatangali kudzera anthu kagula federeza ku butchery anthu khanga tutsa kudziwa chomwe akupanga zino ngati zimene zizi nchakenanena kuti zaka 4 izizi Amalawi sanathandizike kwenikweni. Chabwino ndikobwerera ku nkhani zimene ofanika mbene muzaka 4 mwina machango no kwambiri mosonthawo. Yes, mwasanga munandifunsa ine zaka 4 ndizigawa mzigawo 3 kapena zigawo 4 marezi gawo zingapo. Yes, ndingoyamba ndi gawo la zamaphunziro. Tiye tikumbukire mmene boma la DPP linkachoka khani isi timayikamba mmene boma la DPP linkachoka mu 2020 lidali litathetsa junior certificate. ari musamali boma la DPP muzungu mmene boma linalija makanga kuti mwatenga chikwanje mulimba la DPP. You know what a spade has got to be called by its name. So shall a spoon. Spoon iti ichule dzina lake komanso spade iti ichule kuti ndi spade. A spade can't be a spoon. Ndeti tikamachula zinthu zimathandiza kuti anthu amvetsetse bwinobwino. Tiyakumbutse Amalawi lero tikunena lero ana 165,000 dziko lonse la Malawi akulemba mayeso a junior certificate of education. Tikumbukire Professor Mutharika ndi nduna yawo nthawi imeneyo adakhala basi munzeru zawo akuti junior certificate ndiyo satani yosafunika. Ndikuwuzani nunena kuti Amalawi ambiri adapinda manja sadalankhule ngati mene amatukwanira tsiku la lero fodi mchere wakwera kapena kuti sugar wakwera kapena kuti bread wakwera. Amalawi zamaphunziro adalibe nazo ntchito akuti ya JCE koza kupita koma soya pieces akangodula ndi nkhani daily kutukwana pa Facebook. Ndofuna ndinene kuti koda Amalawi JCE itathetsedwa mukudziwa anthu kuti amati chani mukumbukire inu JCE itathetsedwa zimatanthauza kuti mwana achoka form 1 mpaka na form 4 pakati pa osafusidwa pena paliponse mupite mukafuse mmene ana amalepherera sukulu mupite ndiye mwana uchapate form 1 muvomereza popo kabo ndende kugwirizana nawo zomwe mukamba zomwe ndikanakamba. Victor Manisangalasa is very objective. Ndene mafuna nene kuti muzaka follow mukuti zinthu sizinaendeza boma la DPP lidathetsa JCE akuti ndiyo osafunika imadya 2.4 billion Malawi kwacha akuti 2.4 billion Malawi kwacha zifukwa zake akuti JCE sungalembedwe nayo ntchito palibe kampani imene ikufuna JCE achimwene sizi matanthauza kuti JCE chakwalembedwa nayo ntchito koma mwana ucha akayamba form 1 amalimbikira school kuti form 2 ndifusidwa ndi amaneko akapita form 3 ndi kuti makhala checkpoint mwana yakupanga progress kwandi sukulu timaumba dziko nthawi imeneja koma pofika form 3 form 4 mwana uja akangolephera bambo Deus zimatanthauza kuti mwana uja akati walephera MSc zaka 4 za ku secondary amakhala ngati chimodzimodzi wa standard 8 chifukwa pakadipa panalibe umboni oti ku secondary mwanayo adapitapo. So ndinaona ine nthawi imeneja ndinofanda kumbutsa Malawi kuti JCE imene anawa kulemba tsiku la lero ndi Dr. Chakwera amene ananena kuti ine ndikazawina ndizabweretsanso JCE ibwerere mdziko muno. Chinthu chimenecho Amalawi timayiwala sitifuna kukamba koma zoyipa zokha zimene timafuna kukamba akuti boma la Mutharika linkafuna kuseva 2.4 billion 2.4 billion ndi ndalama ukafanizire maforokoza kale so mafuna nene kuti i junior certificate of education akupanga pano anayi muwathokoza Chakwera yamayibweretsanso kuti zinthu ziyambeso kuyenda. Victor afuna nkhani yokhayo ndikugwirizana nazo ineyo sinagwirizane nayo policy manager yoti kuchosa JCE zinaonesa kuti value ya maphunziro sitimayika ndi chabwino. Mwina tisanapite ku break rating from 1 to 10 tiyambe ndi chawezi performance ya boma mzaka follow zimenezi boma la Tonse Alliance from 1 to 10 uipasa boma matsaka ndachira ku school pang'ono ka diplomacy isn't into giving clear cut rates koma no mangopereka mina make mfundo ziwiri zitatu context kena kono mina make anthu anene koma yes sante choyambirira ndayamba ndi maphunziro mafuna ndifuse funso lina kuti muzaka follow zimenezi alipo amene akukumbukira kuti Chanko Pole Nzuni
kapena KCN or College of Medicine idatsekedwa kuti ana apitisa kunyumba kuti pali kusamvana ku college ya boma. Kodi baja tawina zimaseke. Ndikufuna ndifuse anthu ngana ukumbukira Victor Soni Mboni ndikufunsa. Alipo amene akumbukira kuti zaka 4 izizi mwamvapo kuti Chasa College aitseka. Kapena pole rating College of Medicine aitseka. Kapena kuti Nzuni aitseka. Mwamvapo zinthu zimenezo amalawi simmazikama. Koma tidzikumbutsana zina mwazi kupatula kukwera mtengo kwa soya pieces. Mamuni mbiga soya pieces. Imana ndi zinthu ine zofunika koma nkhani zina zimene zili nsanamira zomwe zasintha dziko muno anthu sitimaziyang'ana. Ndikapepo nkhani ya impunity ndilole just 1 minute. Impunity ino ndine ndi Mboni. Kwa nthawi yoyamba dziko muno iyi ndi domain ya Victor Chipofya ayakhulapo. Kwa nthawi yoyamba dziko muno tidaona Magistrates and Judges Association of Malawi MAJAM akupita kunsewu akuti boma la DPP lidaonjeza kwambiri impunity. Mukumbukira inu Professor Mutharika komanso Aloyd Amuhara adapita kwathamangisa bambo Justice Edward Twea komanso kwathamangisa bambo Andrew Nyirenda ngati Chief Justice ku Supreme Court, I mean ku Judiciary. Majaji plus magistrate adapita kunsewu watavala mawiki kulankhula kuti yayi boma ili latonjeza. Lino fonina kuti mukayang'ana nkhani ya impunity zinthu zasintha masiku ano dziko lino muli stability anthu akuchita zinthu mitu yawo. Ndibwera kwa Achipofya posa chedwa pa koma ngati mwangotsekula kumene program yake ndimene kanimverere ndibweranso posa chedwa pa titamwakaye madzi pang'ono. Tulandeni ugawo lotsiriza programu yathu ya lero ya kanimverere phokoso lochepa koma nkhani zambirimbiri ndi nkhani imene makambirana ni nkhani yokhudza ulamuliro wa Tonse Alliance imene yakhale kulamulira dziko lino kwa zaka 4 tsopano kuyambira mchaka cha 2020. Makosana timakambirana za ratings tsopano. Mwina Victor nthawi janapereka kwa chawizi kuti how do you rate bomari? Waloapa. Mwina Victor, straight to the point. Go straight to the point. Yes. Scale ya 1 to 10. Chawezi anakamba za diplomacy. So out of being diplomatic, I'll give them 2 out of 10. In your being diplomatic, at least they deserve some marks. So I'll give them 2. And if I end up as a 2, ndichifukwa kuti anthu amayembekezera kusintha koma zomwe zikuchitika ndi boma la Tonse sizikusiyana ndi zomwe zimachitika boma la DPP. Actually zinthu zichazatsika. I'll tell you growth ya economy nthawi ya DPP inali pa 4%, panopo it's at 1% and ikutsikabe. Poverty rate is at 90%. Unemployment, actually unemployment, poverty is about 70%. So my figures wawa sana. So you cannot say good. I would have given them 0, but I'll give them 2 with further ways. No color diplomatic. Jawez, scale you 1 to 10. How much are you giving? The cardio sangas. The issues of winner agadanena guti there is no distinction in matters of dogma. There are in matters of opinion, there is no distinction. Ali samakandi menezi saudan akuzionera. Ndiye mafuna nene kuti mungandifusa ine ndimakonda kuyangana kwambiri zinthu zimene zili zikulu zimene zimathandizira dziko. Mukumbukire bwino mmene 2020 awamabwera mboma kudali kulibeko direct budget support. Pano tukamba pano European Union is back, World Bank yabwerera, IMF yabwera extended credit facility tukamba za maiko ameanda achoka ambiri onse abwerera kutipatsa direct budget. You know one thing. Wait. What I don't like about this narrative is zimamveka bwino komano kumfusa Malawi kuti chifukwa tinakambapo program last week nanena abonso unakuti okay zimamveka bwino akutipasa zakuti komano Malawi moyo wake ukusintha motani. In fact, yes, you need the livelihood of the people. In fact, the next question
Yes. The next question is closer to that because the next question will be actually discussing nkhani zokhuzana ndi kubwereka ndalama. Last time Victor ona dandaula pona na uliboma la bwereka ndalama. So I wanted us to spend some time pa Chimenejo as well. So Chawezi mwina in just 30 seconds. Yes. Rating. Ndiye sese ndibanga rate. Ndibwerere mafundo ya Victor. Victor amakondo dandaula kuti trickle down effect. Kuti Malawi zimfikire ndipereke chitsanzo chimodzi. Boma linayo sodama nina ife kuchita bwino. Ndikufuna kuti iwe ndi ineyo ndikumaso details tiziyathandiza Malawi kumvetsetsa njira zimene zochitika kuntundaku zimakhudzira. Tipereke chitsanzo chimodzi chokhudza msewu wa Lilongwe Kasungu Tunzimba M1 road. Msewu umene ujawu ndalama za msewu umene ujawu zidapangidwa approve kuli malemu kudogondwe mboma la DPP kuchokera ku European Investment Bank EIB. Ndalama zimene zidabwera limodzi ni ndalama ya project yochita prepaid metering ku Lilongwe Water Board. Nthawi ya DPP ndalama zidabedwa ku Lilongwe Water Board kuchokera ku European Investment Bank. EIB ananena kuti ngati takupatsani ndalama limodzi ndi project ya ku Lilongwe Water Board mwaba ndalama za mamita ndiye izi ndalama za Lilongwe Kasungu Nzimba kumampita uku M1 road zitheka bwanji. Anatenga ndalama zawo zija kuzisiya atonse atabwera mu 2021 adabiro kapanga renegotiate project ija kupanga so pale wabwino ndi EIB inu ndi ngoni mukamadusa kukanengo nsewu jaso yamba wayamba kumangidwaso. That's what matters. Mukakauti zinthu mukuziyendesa bwino kumene kuchaku kumachitika imene ningochula kuti Victor amvetsese kumakhala imene machedwa amanena kuti amakamba amanena kuti multiplier effect kumakhala imene machedwa amati positive and negative externalities. Ndilikambeza externality ya positive tikati externality ya positive tutanthauza kuti msewu uja pamene kumangidwa anthu amalembedwa ntchito along the road apiti Sanchenga apiti Samiyala ena alembedwa ntchito mene ujazipanga aziyendesa matractor alejani. That is a positive externality ikuyambira pa ubale wabwino okonza so zinthu ndiye sa Victor amene kwamvetsesa kumaso Malawi amvetsesa. So ubale uja umakafika pa munthu ifeyo tili ndi udindo owaunikira Malawi mene ubale uja umakafikira kumakhala so ma negative externalities. Negative externalities shaumini musaona kuti se nikopeka isanzo Chawezi ufunika tsiku la thundu ndibalize kumene kukudusa nsewu kukakhala negative externality kumene kukudusa nsewu mukapeza kuti kwabadwa tiana tachi China tiana tachi Portuguese. That is a positive externality. Angelezi in economics amachula kuti these are tragic unintended consequences of our good intentions. So positive good intentions kubeleka tiana tachi China good intentions kubeleka nsewu unfortunately andu atenga kusujana matenda abereka kosokana mosa yembekezera. So zosezo economics imawerengetsa. So mukakamba kuti trickle down effect Malawi zima Afrika banji. It is high time we understood njira zimene Malawi ubale wabwino kubwera so kwa donor support zimafikira Malawi acho. Rating you're not rating. Rating I can say ineyo I'll give them 7 out of 10. 7 out of 10 I'll not give them the 3 chifanya kuti koma the variance yake ndiye igulu. Ndinena chifanya yake kuje Deus. I'll give the tonse 7 out of 10. 3 yondicho sachifanya kuti ineso ndinokhumudwa ndinkayembekezera kuti rabo imene akanela kuti aichotseja. Rabo imene ikanela kuchoka. For ngakhale sabotage yambiri zimene zikuvuta ku immigration zimene zimavuta kwa ma minister total zimenezi ndi chifukwa chakuti labo ija kapena kuti nyasi zimene akanena kuti azichose zija sada zichose bwino mena ine aje akanena kuti chifukwa chimenecho 3% ndichosa. I'll give them 7 out of 10. Shabwin ndibakamba kuti variation yake ndi inu 2 out of 10 wina 7 out of 10 7 out of 10 as I said now zoma akukamba atonse zoma akukamba Chawezi I agree with him and tukunejo ngamo infrastructure development tonse ikupanga akumanga misewu komanso zonsezi cha boma la DPP limapanga zonsezi akukamba Chawezi zimachitika. DPP was boasting good inflation rate was at 7 single digit. Misewu boma la DPP imachitasa. They've done those things. Why is it that Malawi amafuna kuti achoke? You know, nkhani yomwe Malawi sitigamba ndi azune stata. Why is it that tukuziwa? That's a story for another day. And you talking about clearing rubble. That's clear rubble. Why are you not doing something about that? That's a story for another day. No, we can talk about Titsiriza ajiposha program yacho dinkani yokuzana di imene mnadanda wala last time. Ndiboma likubeleka kwambiri ndalama. Zomangisa kuti juma kisaende bwino. Mukuona wano. Boma likubeleka kwambiri ndalama.
koma ndalama zija zikupangidwanso spend on not investment but consumption. Kujera munthu sumabwereka ndalama kuti ungofuna uje kupita ku banki kwabwereka mamiliyoni wambula nkhuku. I want to give the facts. Nalemba pansa 2020 2021 boma linabwereka 813 billion kwacha. 2022 anabwereka 825 billion kwacha. 2023 1.2 trillion kwacha. This year 1.3 trillion kwacha. Total within 4 years. Total within 4 years. Boma labwereka 4.1 trillion. Yokuti tingogwirisa ntchito as consuming. Now, ngongole zimene timayenera kuti tizabwenza bwanji. And our budget is 5 trillion. We have borrowed over 4 trillion. How do you expect us kuna kuti tizabwenza ndalama zimene when we don't produce much to export? Kubwereka nkulakwa kubwereka ndalama. Ndathokoza kwambiri Deus. Victor wabweresa nkhani yabwino kuti boma labwereka akuti 4.1 trillion malayi wacho. Koma nomwe iyangana total debt stock. It's over 10 trillion. The government of Malawi is sitting. I think 13 trillion. 60 which is the external debt, 7 about domestic debt. Komano nkhani yaikulu ndiyo kuti kodi ndalamazo amangobwereka ndikataya komanso chimene chimapangitsa kuti boma libwereke ndi chani. Choyambirira chimene mafuna onena chonena kuti tinakambapo za fiscal space. Tikati fiscal space tikutanthauza mchichewa onena kuti difference ya ndalama zimene boma la Malawi limapeza ndi ndalama zimene boma limafuna kuti likwaniritse kuchita zinthu zake. Kuli ya polisi boma limayenera kuwalipira, kuli ya aphunzitsi boma limayenera kuwalipira, aku agriculture kuchipatala konseko boma limayenera kuti liyalipire. Now chimene chimachitika ndi chakuti boma lichereka kauti latolera ndalama kudzera kwa MRA, tax revenue komanso non tax revenue komanso other government charges and user fees. Boma limazaona kuti tatolera ndalama koma sisi kukwanira. Ndiye boma limazati apapa pali chani, pali fiscal deficit. Komanso pamakhala ina imene amachula amati fiscal slippage. Boma limaona ngati kuti likhandi chibowo cha 10 kwacha. Koma in actual fact chibowo chija chilipo cha 15 kwacha. Ndiye kuti boma lipanga bwanji. Boma lili ndi amene amachedwa kuti compulsory spending. Compulsory spending kapena kuti statutory obligations. 3 of which ndi ma pensions, ma gratuities, komanso ma wages and ma salaries. Why are they called compulsory spending or statutory expenditure? Zimatanthauza kuti izizi boma silingachite postpone. Sasa kuti akugwira ntchito boma iziza upanga strike akuchipatala chanchani. Nkhani zake ndi zizi. So boma lilibe ndalama. Chifukwa choti awawa ndi ma statutory expenditures. Boma limakakamizika. These are compulsory expenditures. Musafune. Boma liyenera kuti liyalipire anthu amene ali pa pension. Liyalipire masalary komanso ma wages. Boma likuyenera kuti lilipire ma gratuities anthu amene anapuma chani. Ndi boma likuti lilibe ndalama. Lipanga bwanji limapita ku banki kukachita secure a line of credit. Kuti lilipire zimene zija anthu adachita render service. Koma chimene ofuna chonena kuti in as much as boma limabwereka cholinga chake chachikulu ngati muyang'anise panopa ikufika mpaka na 1 trillion imene imapita ku wage bill ya anthu ogwira ntchito boma, aphunzitsi, madokotala, manesi ogwira ntchito ku agriculture, apolisi, army. So ndalamazo zimakhala ngati kuti watenga ndi wina wake wapita nazo kwawo koma zikapita kwa Malawi omweyo. For government is the biggest employer. Victor, yes. Also kwacha ways. Chifukwa chani this is the worst government yomwe yabwereka kwambiri than all the other governments. Okay, Boma, economic growth ili panopo ifika pa negative. Chimene ofuna when economic growth of Malawi now ya DPP was at 4%. Chimene boma la DPP sili mabwereka kwambiri. Chimene ofuna kunena boma la Joyce Banda sili mabwereka kwambiri. Boma ili mabwereka kwambiri ndra. And economic growth is at 1%. What is the problem? Chimene ndibafuna kunena choyamba chona kuti boma la pano mukati muliyang'anisitse take time kuti ulowe nkati bwinobwino umvetsese. Boma la pano likamabwereka lisanabwereke limachita prioritize ma grants. Kuti mumve World Bank yapereka chakuti grant yongopereka ndifotokoza limachita prioritize ma grants. Ma grants akabwera akafika pa mapeto sakupitilira boma limapita kuti likabwereke likafuna kubwereka government wants to borrow concessionary. Akati kubwereka concessionary shall mean interest imakhala yochepa 0.5%, 1%, 2%. Ngati sakwanitsa kupanga
secure concessional borrowing boma limapita ukabwereka at going market rate akabwereka pa going market rate boma lionesetsa kuti ndalama imeneja should go to a high value project ngati Kenyatta Drive inu ndinu mboni I wish we had all the time kuchoka ku NBS bank kumaso ku bank ina akupanga Salima Lilonge water project that's a high value project I wish we had borrowed all at the commercial time. market rate. No, thank you so much. Tatokoza. Nudindo wandani kulondoloza kuti ndalama zimene zikuberekedwa za boma zikugwira ntchito. Victor. Till indeed the Reserve Bank Governor, okay. in the Minister of Finance, till the Secretary to the Treasury. Okay. Onsewa umama pengidwa appoint the President. Chabwino. Chawezi. Ndi udindo wa ife Malawi. Timati budget tracking. Ndalama ziyanza Malawi. Tikasira Reserve Bank, tikasira Minister of Finance, tinama. Olokuli mabungwe ngati Oxfam, Action Aid, kuli mabungwe akulu amene amalimbikitsa kuti Malawi tidzitenga nawo gawo kuchita track tipite ku ma district councils. Udendo ndo Malawi. Tikaone kuti kodi ndalama zathu akapanga allocate CDF 200 million ikira chilo motani tichite track budget. We need to hold the Judah bearers to account in terms of how they use our money. Tatokoza. Yeah, munotu nde mukumatentha koma nthawi nde siri umbali yathu. Pamene ponso ndipo nsiziro programu yathu ya lero yakandimverere. Makosana Chawezi komanso Victor ndikutokozani kwambiri kuti munali nafe limodzi mpulogalamu yathu ya lero. Kufikira sabata mawa kuti zabweso mpulogalamu ina yakandimverere. Dzina langa ni Deo Sandram ningoti mwakoma nonse.